Zomia ci kammal mate, a huampi in ah, gen ai ni khit ciangin ah, Pa Thawng in ah mate, Pa Thawng, Pu Thawng mate, in ah, Zomi kammal mate pen, ei i a tam lo a theihna ah, ngaihsutna tuamtuam om in ah, tua sungah pen, gam thum a om mate, gamgi i khenkhap mate, minamte cihna hi cih zong, a kician mahmah khat hi in ah, tua tawh kisai in ah, Doctor Vun Son in zong lai na gelh in ah, tua lamah zong, Pa Thawng in ah tampi tak theihpih ding. Tua banah, nang i mate, mimal ngiat in ah, na khualzinna le na nasepna pan mate, i mualtung mite tawh kisai a, a bangteng i kipatna om a mate, bang hang a, naingan yi, min tuamtuam aw, naingan yi in ah hong khen, naingan yi sang a mate, tua i nungah i kipatna bangteng om hiam ci a kipan, nang i muhnate, nong gen nading zahtakna tawh hong sam nuam ing. Lungdam ei le, Doctor Sembawi. Kei zong tuni in ah, khatvei hih bangin ah ka Zomipihte tungah keima i nuntakna sunga ka tuahkhak thu ahi zongin ah, ka lungsim sunga om bangbang pulak theihna hun khat ngah ka hih manin ah angtangin om mahmah ing. Kong gen nop thu ahih leh ei Zomite, no a tuam, ko a tuam kici ding kuamah kiom lo cih hi ding a. Ahi zongin ah kei tuni a ka thugen pen kipawlna pawlkhat peuhpeuh i tanga hong gen, represent a gen ka hih loh lam a masa pen in ah nong theihsak ding uh deih ing. Ngaihsutna kibang lo, muhdan kibang lo hong om leh keimah ngiat in ah tua mawhpuak a nei hi ing ci-in ah hong gen nuam ing ei. Kei pen ka pianna khua Tamdeng official in ah Kawlgam kumpite ciaptehna suangdawh hi in ah, koi ah om hiam cih leh Thuammual Kennedy le Kawlzang kikal lamkim lian khawng om hi in ah, ka khua panin ah sak lam en leng Thuammual kimu in ah, khang lam en leng Kali Valley i cih Kawlzang kigalmuk thei hi. Inn 30 khawng bek kipha in ah, ka khuazang uh a Sihzang kampau ka hih manin ah, ka madadang pen Sihzang kam ahi hi. Ahi zongin ah ka khuaveng ka khuapam ahi Tuivial, Dawluang, Thangsan, Mualzang cihte hi in ah, amau pen khuano a suah Vangteh khuasuah a kampau vive teng tawh neu tunga pat a sangkah khawm, kimawl khawm, kikhawl khawm ka hih manin ah tuni a i zat Tedim kam tu lian a kong pau ci mai ni maw pen, kei a dingin ah ka madadang khat mah hi ci leng khial in ka ki-um kei hi. Tanlang sangkah cil a kipan tan 4 dong zong Zolai Simbu kici Khup Topa i hong bawlsak kisin in ah, tua banah zong i ngeina la kisate Zola kici. Ciang i khawi inn a i khawi gante zong Zo vok Zo ak cih vive ahih manin ah, ka neu tunga pat kei le kei pen Zomi hi ing cih pen kei pom dan ahi hi. Tua khit ciang Kawl lai khawng zong hong kisin toh teh, i tenna gam pen Kawlgam en Zopau a kici napi in ah, Myanmar pi a kici lamte khawng ahi zongin ah, Khamtung gam ci-a ei Zopau tawh i cihte zong pen Chin Special Division tua hun lai in ci leng maw, tun bel Chin pi, Chin State, Chin pi ne hi ta in ah, cih lam khawng ka sin toh takteh Kawlten ei Zomite pen Chin hong cih a hong theih, hong sap lam khawng ka na theih toto a, Kawl pau in ci leng Chin lu myo a kici minam ka hih lam ka kitheih beh hi. 1973 kum in ah Tedim panin ah tan 10 hong in ah Mandalay University a va kah a. Ka sang man khit teh US a om ka u Um Suan i hong message hong introduce na tawh Aizawl a, Aizawl Mizo gam a teng Professor Siam Kim tawh kimu ding a ka pai leh sangsia va sem to suak kha in ah kum li na tam in tua lai pan ka theih beh thu ahih leh sanggam Lusei Mizo lamten ei Tedim kampaute pongpong limlim pen Paite hong na cih lam a thei pan ka hi. Ahi zongin ah tua Paite cia hong sap pen Mizo cih minam sungah namke khat ah a kiciapteh lam ka theih ciangin ah Mizo cih min pen ka sang thei mahmah lel a, kum nih khit bang ciang bel Mizo, Lusei pau khawng zong hong ka siam tak ciang bel Mizo gam ah zong na inntek ka kisa mahmah lel hi. Hih teng tungtawn a ka muhkhiat thu ahih leh Zomi kici zong, Chin i ci zong, Mizo i ci zong in ah min tuamtuam nei minam ahi hang a mite bel i tenna mual kibang lo, i pau i ham themthem kilamdang bek hi in ah tun sung pan, tun sung khat pan piang hi ngeingei hang e cih la i sak mah bangin ah sul khat suak unau sanggam vive kihi a, no a tuam ko a tuam kici ding kuamah kiom lo cih pen kei san dan ahi hi. Tua bek tham lo in ah US lam ka tun ciang last name hong kisapna ciang khat hong om leuleu ahih manin ah ka last name dingin ah Suantak cih ka na behlap a, neu tunga, piancil lima hong min piak Ngo Cin Thawng panin ah Suantak ka behlap ciang Ngo Cin Thawng Suantak suak in ah tua tungtawnin zong leitung mun tuamtuam a om sanggam behte tampi tak tawh social media tungtawnin a kimeltheihna kizopna hong khang semsem a, tuate sungah Zopau nam tuamtuam pau, Paite kampau ahi zong, Thado kampau ahi zong, Vaiphei kampau lak panin ah mi tampi takte na hi mawk uh hi. Tua kampau kibat loh zenzen hangin ah papi pasalte i thugen thei zel ahi, sisan in thu gen zaw hi a cih uh bel a na man mahmah mawk hi ei ci-in ah na ci sansan in. Mizo gam ah ka om sung 1980 kum bei lam in ah ka u Um Suan hong zin in ah i Zomite tangthu library tuamtuam pan a ahi zongin ah mimal kihona pan ahi zongin ah a kaihkhopsa tangthu tuamtuamte a tangzai zaw ding a ngaihsutna tawh a mun a mual ngiat a research bawl nuam a hong zin na hi in, kei zong ka hih theih tantan tawh Mizo gam sung teng a historian tangthu lam, pinte ahi zongin ah politician te ahi zongin ah misiam mipil tampi takte kiangah vakpih in ah tua sungah a min a ka ciapteh lai bel Mizo Union founder sungah a kihel hi Pu R Vanlawm a te ahi zongin ah, a Mizoram speaker a sem ngei hi Pu Cawng Kung a te le a dangdang le Kawlgam pan a tua lai hun a Ne Win kumpi mat ding a a lau a Mizo gam ah na bel to MP lui Pu Hrang Nawl cihte, Dr. Sang Kung te a kipan today ding upmawh tengteng tawh interview bawlna tungtawnin ka theih beh thu ahih leh Bangladesh lam ah zong i mipih i sapih i unau sanggam honkhat na om thu le i min mahmah zong Kuki cih tawh namdang pawlkhat in hong na theih lam, hong na sap lam ka na theih beh hi. Tua a kigawm tangthu teng a bu a bawl khit ciang laibu min ding pen ka unau in ah Zo history ci ni, bang hang hiam cih leh ei Zosuan tate nuntak nading i zonna hang ahi zongin ah hong uk kumpite hang Ahi zongin ah mun tuamtuam gam tuamtuam ah international boundary gamgi in hong khen thang hi mah ta se leh ei le ei i kisapnop dan pen Zo cih pen common pen hi lo hi hiam cih tawh Zo history cih min a puasak ka hi uh hi. 1986 kum in ah tua Zo history bu pen tua laitak hun a Guwahati a North Eastern India Baptist Association a min khel thei kha ning in ah, General Secretary a sem Reverend Kup Za Go panpihna tawh Calcutta a Swapna Printing Press, Swapna Printing Press i cih pen i Zo Lai Siangtho bu khawng, Tedim la bu khawng hong bawlsak zelzel te hi in ah, tuate in ah a bu in hong bawlsak in ah Mizo gam ah Synod Book Room ten hong zuaksak in ah upmawh zah sangin zong mi in hong thupi ngaihsutsak ahih manin ah gimthaman om ka sa mahmah uh a, Kawlgam sung ahih leh hun kigak mahmah hun sung ahih manin ah tam kitun zo lo hi. Tua history chapter khat sungah na en leucin Introduction to Zo People na sim leucin, i minam min tuamtuam ahi Zo, Chin, Lusai, Mizo, Thado, Khuangsai, Kuki te pen minam khat i hihna siangtakin ah na kigelh hi. Tu-in bel a hard copy bel lei dingin ah om nawn kei in ah, ahi zongin ah online panin ah PDF file tawh baihno takin ah download in ah kisim thei hi cih zong hong theisak nuam ing. Tua tungtawnin ah ei Zosuan tate kigawmkhop vai, reunification vai hong piang toto ci leng khial in zong ka ki-um kei hi. Ahi zongin ah tua ma deuh in ah 1982, 1986 kikal sung tengin ah Mizo National Front, MNF te le India kumpi tawh India Constitution nuai-ah a kilem nading hong kiho lai-in bel Greater Mizoram cih tua pen bel Mizo gam sunga teng Zosuan tate teng le Manipur a teng Zosuan tate teng kigawm a Mizoram state min tawh administration nuai-ah om ding lunggulhna zong bel na om napi in ah a taktak ciangin ah hong taksuah zo lo suak hi. 1988 kum in ah Mizo gam pansan in ah ZORO kici, ZORO, Zo Reunification Organization cih tawh Brigadier Thenphunga Sailo te zongin ah Pu Cong Kunga te pawl le Kawlgam lam pan zong kei theih banah a kihel khat bel Pu Mang Khan Pau hi in ah makaihna tawh Chin State sunga teng Zosuan tate le India sunga Zosuan tate le Bangladesh a teng Zosuan tate kigawmkhop vai lunggulhna tawh organization hong ding leuleu in ah tuni tanin ah Aizawl khuapi bulphuh in ah kipawlna pen nungta lai hi. Tua ZORO te in zong tutung i Kawlgam a Spring Revolution hanga ei Chin State sung pana hiamtawi tuamtuamte kipawlna kikal buaina nengneng, kitelkhelhna nengneng ah te zong ahi thei zah in ah palai hong sem in ah kilem theih ding hong vaihawm uh cih zong i theih ding in ah lunggulh in. Hih lai santak ah i telkhelh loh ding ka deih khat a bang hiam cih leh Lamka lam pansan ah 1990 khit ciang hong piang Zomi Revolution Organization tawh i telkhelh loh ding deih ing. Hi in ah Zosuan tate i cih ciangin ah Mizo gam lam ah Lusei kampau zangten bel Zo nahthlak, Zofate ci in ah, Mar lam kampau, Lai lam kampau ten bel Chinlung chuak zong a na ci uh a. Ahi hangin ah i lunggelhna bel a kibang tek in ah ngaihsun ing. Zosuan tate i cih ciangin ah Pu Zo i tu le tate cihna ah le Chinlung chuak cih pen Chinlung kici khuk sung pana piangkhia ci upna pana hong piang cinah tangthu kan gen uh hi. Inah den deuh inah Sia Pau tungtawna i zak thu ahih leh Zomi ahih leh a mun a mual, mualsang Zolama tengte a gennopna a cihnopna lam le ei Zomite min hong tapsak ahih mahmah inah Zosuan tate ei Zomi kici phadiakte ding banah angtan huai ka sa mahmah hi. Tulaitak Kawlgam lamte i phutkhak ahi Spring Revolution hi taleh Manipur lama Meiteite le ei Zosuan tate kikal buaina hong pian cianginah a loh theih lo inah sanggam Mizote cih dan le Zosuan tate i Jerusalem ahi Mizoram bek mah i belh theih ding, i zot theih ding om ahih maninah gal kitai inah Mizo gam sung tengin zong unau sanggam khat, sul khat suah unaute hi hang cih tawh hong huai, hong khoi, hong kop i pen i theih tek ahi hi. Hih thu pen ka ngaihsut cianginah thusia lak paninah ei Zosuan tate a dinginah thu khat hoh ahi tam maw cinah long ngai ing. Unau sanggam khat i hihna hong kipsak semsem thu hi cinah ngaihsun ing. Hinah ka kong thukhup nop hi tuni-a kei kong gen teng tungtawninah a khup nadinginah ka ngaihsut thu ahih leh bang hiam cih leh tulaitaka Mizoram Government Chief Minister Pu Lalduhoma inah ningkum US Mizo Day pawi sima hong hawh lai-a a message a gen thu tawh hong khup nuam ing. Tua message in bang ci hiam cih leh tulaitak leitung politics, geopolitics kihei tawh kizui inah ei Zosuan tate tengteng India Constitution nuai-ah ei le ei thuneihna tawh ki-ukna nuai khatah omkhop ding khawng ngaihsut in nei lo ding i hi hiam cih dotna hong bawl inah hih thu pen kei lo tual ngaihsutna mawkmawk tawh tutunga Spring Revolution tungtawnin zong hong piang lo ding zong kici thei lo. Piang pah inteh cih zong lah haksa ka sa inah ei Zosuan tate mimal simi a i lungngaih ding thu a thupi mahmah thu khat hi na cinah na na ngaihsun in. Inah hih pen tuni-a ka thugenna tungtawninah mailama khangthakte inah nong ngaihsut tek ding uh hong thum nuam hi ngei. Lungdam ei, kei hun tua zah ci ni. Lungdam mahmah ei, Pa Thawng, kicing mahmah ei. In nang i na nuntakna pan mate, na tuah ngiat le na theih ngiatte tungtawn pana na muhnate a khit khat nong gen zaknop inah zong kiciansa mahmah ing. I tuni-a i thu kikupna mate tua pen a pat lam panin hong lap kha lote a dingin a tomno khat genkikna nei nuam hang. Inah tuni kimuhna pen The Chin Resistance in Zomia cih thulu tawh kikum hi hang a, mualtung mite, khamtung mite inah galkap ukna buluhnate hi zongin mate hong ukcip nuamte dona tawh kisai inah tangthu tungtawnin kikupna hi. Inah a masa inah Dr. Pum Khan Pau inah Zomi a cih kammal pen bang khiatna hiam cih a huam inah genna nei khin a, tun Pa Thawng Ngo Cin Thawng inah i Zosuan tate i hihna sungah mate i gam tuamtuam i om hang, India, Burma, Bangladesh ah i om hang inah eite pen unau sanggam hihnate ama i nuntakna tungtawn panin maw hong genkhia nang nei khin hi. In tua teng gen nuam kik phot hang.